Tuzing kan i pumhnak he kan internet line a van chiat pah ngai ruangah nulepa dihlak zong zaangfah kan in nawl hna. Kan internet line oi hnih a tla cang. Atu he tlamtlin lo sual si ahcun live a kan thlahpiaktu Siapi Chi nih a ṭhatṭhatnak in a kan tuahpiak te la timi kha thawngṭha ka chim hlan ah nawlnak le thawngthanhnak te van langhter ta ka van duhmi si. Tuzing i kan i thim dingmi kan i chim dingmi Bible cang ka rel hlan ah tukum kum thong hnih le kum 20 le kum hnih Khrihfabu pi nih kan tlangtar ah kan i thimmi tlangtar cu Khrih cu kan teinak ti si lai. Khrih cu kan teinak ti si lai. Hi tlangtar hi kum fatin ahcun kan pa le kan u le deuh nih hin tlangtar onnak bantukin ṭha te timhlamnak an nei a kan chimh tawn. Tukum hi keimah hi ruah lo piin tlangtar van on ding dirhmun ah ka phan. Zapi kan theih bantuk in atu lio cu ral le rai lakah kan si tikah caan hmangtu hi kanmah LBC Khrihfabu chung i pastor te hi tam deuh kan si tikah hin hmaithla ahodah thawngṭha chim la hmaithla ahodah thawngṭha chim la timi hi kan van tuah hna tikah tu zarh hi a luan ciami a thlan December thla tein tu zarh hi keimah thawngṭha chim ding ah hin caan rak tingmi ka si. Nain Khrihfabu thlen kum a van si tikah zarkhat hnu zarkhat a van i thawn i tuzing hi tlangtar a voikhatnak thawngṭha van chim ding a si tikah hi keimah pumpak zong in khatlei ah kai lawm ko na kai lawm tuk ko nain upa nih an on tawnmi upa nih an chim tawnmi a si tikah hin minung sinak in cun ka ngaihnak tampi a um. Sihmanhsehlaw kan u le nih na chim khawh tawk te kha chim ko. He tlangtar ka on ti zong lungput in um hlah. Nang Pathian sinah thla cam law Pathian nih an chimtermi te kha na lung chungah chuakmi te kha chim ko ti kha thazaang a kan pek ruangah hin tuzing ah hin kan si khawh tawk te Pathian bia ruah ti dingah sawm kan duh hna. Kan tlangtar cu Khrih cu kan teinak ti si lai. Kan tlangtar cu Khrih cu kan teinak ti si lai. Hi caah Baibal cang kan thimmi cu Deuteronomy dal 20 caang khat in caang linak tiang sala khoi in a pahnihnak ah thawngṭha chungin Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak hi sala a pathumnak ah Paul cakuat chungin Rom dal 8 caang 30 le caang sarihnak hi kan thimmi si. A palinak ah Johan cakuat a pakhatnak dal 5 caang li in caang nganak tiang hi hmun li ah hin kan thim. Hi tlangtar kong he pehtlai in kum khat chung phungchimtu tampi nih thazaang kan i laknak ding caah a phunphun in kan chim te la. Tuzing ah a tlangpi in hi Bible caang pali le atu lio kan tonmi thil dihlak zoh ṭhan in Khrih cu kan teinak timi tlangtar hi phun thum ṭhen in kan van zoh te la. A hramthawknak ah Bible ca cang phun li ning in kan van rel ta lai. Deuteronomy dal 20 caang khat in caang linak tiang. Nannih nih nan ral hna doh awkah nan kal i rang hna le rangleng hna le nanmah ihnak in a ngan deuhmi ralkap bu nan hmuh tikah nan ṭih hna lai lo. Zeitintiah Izipt ram in an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian kha nan sinah a um. Cun raltuknak hmun kha nan phak dengmang tikah tlangbawi kha hmaiah a rak chuak lai i mi zapi sinah, Maw Israel, thei tuah u, nihin cu nan ral doh awkah raltuknak hmun cu nan phan dengmang cang. Nan lungdir hlah seh, ṭih hlah u, a ther zong ther hlah u, anmah kha ṭih hna hlah u. Zeitintiah teinak cu in pek hna awk le nan ral cu in dohpiak hna awkah nannih sinah a kalmi cu Bawipa nan Pathian cu a si, tiah a ti lai. A pahnihnak ah Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak sala Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. A pathumnak ah kan rel dingmi Baibal cang cu Rom cakuat dal 8 caang 30 le caang sarihnak sila. Rom 8 caang 30 le caang 7nak Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawn dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. A donghnak le palinak ah kan van rel dingmi Baibal cacang cu Johan kuat khat dal nga dal nga caang li in caang nga nak tiang sala Johan kuat khat dal nga caang li in caang nga nak tiang sala. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu aho ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Cathiang kan relmi kan dihlak cungah Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Tuzing caan ah atu nai kan van relmi Baibal cang pawl dihlak kan zoh tikah hin teinak kong lawngte a si. Teinak kong kan van ruah tikah hin keimah zong tu lio caan i kan tonmi kan lung chungah kan van ruat tikah a van chuakmi a pakhatnak cemi a van chuak pengmi nikum te ka lung chungah um ngaimi cu Israel mi hna Egypt ram in an Pathian nih a chuah hna a chuah hna i Pharaoh siangpahrang sinin Moses nih a hruai hna. A hruai a hruai hruai hna i a phunphun lampi ah harnak le lungretheihnak le an tonmi thil tampi um. Hi thil vialte chungah hin kan hmuhmi thil pakhat te cu rili sen an van phak ah hin si. Rili sen an van phak tikah An hmai ah van kal chap ding ah rili nih a van phih. An hnulei ah Baibal ca nih fiang tein chimmi cu Faro nih a rangleng a ṭhawngṭhawng le a ralkap ṭhawngṭhawng he hi Israel mi pawl hi sal ah tlaih ṭhan ding caah hin an van dawi hna, an van naih chin thluahmah hna. Hi lio i an dirhmun hi atu lio i Kawlram i atu i Laimi nih kan tonmi dirhmun he hin ai lo tuk hringhran tiah ka ruah. A ruang cu ral le rai le kan pawngkam ah harnak nih a kan kul tikah hin hi Israel mi pawl hna zong kan zoh tikah hmaifawn awk zong an ṭha lo, hnu kir awk zong an ṭha lo. Hmaifawnnak ding caah lam a pit, a hnu ah hin ral nih khin an tuk hna tikah tuk dingah an rak rat hnawn hna tikah hin hi lio caan i an lungre theihnak zeitindah kan um la zeitindah kan si ne kun hla tiah Moses sinah an zainak pawl kan zoh tikah hin minung sinak in cun an mawh lo bak lo ti khi fiang te kan theih. Cucaah cun nihin ni ah Khrih cu kan teinak tiah kan chim tikah hin Tuzing caan ah hin hi bantuk in a lamkip in hmailei fawn awk zong ṭha lo, a hnulei kir awk zong ṭha lo, keh le orh zong kal awk ṭha lomi atu lio zumtu hna Kawlram i kan sining hi kan zoh tikah hin Khrih hi kan teinak ah a si kho taktak hnga maw timi hi khuaruahhar vansan in kan um khawh caan hi tampi a um. Cucaah cun tu zing caan ah hin thil pathum hi chim ka duh. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu Khrih Pathian cu ral vialte teinak petu a si. A pahnihnak ah ka van chim te dingmi cu Khrih kan Pathian cu rai vialte teitu Pathian a si. A pathumnak ah ka van chim te dingmi cu Khrih kan Pathian cu kan thinlung teitu, kan thinlung teinak petu a si timi thil pathum i chim ta ka duh. A pakhatnak ah chim kan duhmi cu hi bantuk kan tonmi thil dihlak hi kan zoh tikah hin raltuknak atu ah Kawlram hi ral kan tu taktak. Nifatin hi ral hi hmunkip kakip ah a phunphun in tuk si. Hi tikah Baibal ca chungah raltuknak kong he pehtlai hin kan zoh tikah a tlangpi cun raltuknak hmun tampi hi kan hmuh timi hi ai fiang. Kan theih dih. Nain hi raltuknak pakhat cio hi van zoh ṭhan tikah hin Baibal chungah hin raltuknak hi phunli in kan hmuh khawh. A pakhatnak ah kan hmuhmi cu Pathian nih tuk a kan fialmi ral hi phunkhat a um. Cucu a biana zei bantuk dah a si ti Jericho khua hi tuk lio ah hin Pathian nih Israel mi hna lam a hruai a hruai hna. Joshua hmang in Jericho khuailiti le Canaan ram khuailiti le cawhnuk a luannak ram an van phak i a hmasa cem Pathian hi tuk in tuk ding a fialnak mi a fialmi khua hi Jericho khua hi si. Anmah nih an va tukmi zong si lo, hi tuk kan duh ti zong si lo, Pathian nih hi khua kal law nan tuk la tiah a chim hna tikah khan an va kal taktak tikah Jericho khua tuk ding hi Baibal ca chungah kan chim peng nikum zongah oi tam tuk kan chim peng ciami si tikah tam tuk hrilhfiah lo tiin kan theihmi cu ral tuk tiah hin Pathian nih tuk dingah a kan fialmi ral hi a um. A pahnihnak ah a ummi cu ramdang in an tukmi ral hi kan hmuh khawh. Biakam Hlun chungah a biana ah atu nai kan chimmi rili sen ah Israel mi pawl Pathian mi pawl hmaifong khawh lo hnu kir khawh lo an um hnu i Pathian nih a umpi hna i rili sen a ṭhen i an kal dih hnuah a hmasa cem an tonmi cu Amalek mi nih an rak tuk hna. Pathian nih zeihmanh Baibal ca chung kan zoh tikah hin Exodus 17 nak kan zoh tikah hin a van i thok mi ai an van i thok bak mi cu rili sen an tan an tan i khat lei i ummi Amalek mi nih an rak rat le an rak tuk hnawh bak hna. An rak tuk hnawh hna tikah zei an lau tuk a ruang cu a tlimi an si hriamnam tam i a neimi an si lo tikah hin Amalek mi hna a ṭhawngmi nih an rak tuk tikah Khuaruahhar vansan in an um. Sihmanhsehlaw Pathian nih Moses kha a fial, Joshua kha raltuk ah na kalter la ti khan a rak fial. Cu bantuk in Joshua nih raltuknak ah a rak kal. A hnulei in Moses nih a liang a ban kha a thlir i teinak hmuh khawhnak tiang kha a thlir timi kan hmuh. Thimduhnak cu ral kan ti tikah hin kanmah zong nih tuk dingah kan i timmi si lem lo, Pathian zong nih a kan fialmi si lo nain lenglei i a kan tuk hnawhmi ral hi kan tong tawn. A pathumnak ah kan hmuhmi ral cu biaceihtu cauk chung i kan hmuh tawnmi ral pawl hi a si. Hi ral cu zei bantuk ral dah a si ti cun Pathian mi hna Pathian an i bochan lo, an sual, an palh, an ṭha ti lo, an nunzia ai rawk. Ai rawk tikah Pathian nih ramdang siangpahrang sinah khan sal ah a chiah hna. A chiah dih hnuah Pathian sinah ah rak kan bawm ko sawh tiah bawm an hal ṭhan tikah Pathian nih teinak pek khawhnak ding caah biaceihtu hna kha a pek hna i an ral kha tei khawhnak ding caah Pathian nih lam a hruai hna. A biana ah Deborah nih a hruaimi hna, Gideon nih a hruaimi hna, Samson tuanbia te hna kan zoh tikah hin a hrampi cu sualnak ruangah Pathian an kaltak ruangah mi kut tangah an phan, mi kut tang phakmi chungin luatnak ding caah ral an rak tu. A palinak le a donghnak ah kan hmuhmi ral cu unau hawikom pafa karlak ah i tukmi ral hi a si. A biana ah David le Solomon, Absalom, David le Absalom pafa an si. Nain Salm kan rel tikah zeitluk in dah David a lungre theihnak a fale a fa lila nih raltuknak ding le a hmun cuhnak ding caah hin a kawlnak ti bantuk pawl dihlak hi kan hmuh khawh. Cu bantuk in Rehoboam le Jeroboam an i pehtlainak kan zoh tik zong ah hin anmah lila ai pehtlaimi lila zong hi an rak i tu. Mirang holh in cu civil war kan ti la cu kan ram chung lila ah khin ai tumi tampi ti hin kan hmuh khawh. Cu tikah ral hi phun li in kan hmuh tikah hin hi bantuk ral hi atu lio minung sinak zong in kan rak ton tawnmi hi a si. Sihmanhsehlaw tuzing ah kan Kawlrampi nih kan tukmi hi Biakam hlun i kan hmuhmi bantuk in ral taktak hi si. Ral taktak kan tu taktak, hriamnam kan i put taktak, thisen luannak hi a phan taktak. Cu tikah kan Kawlram hi ramdang he ai dang ngai kan sining hi ral ai tu cuahmah mi ram ah ralring ngai in kan um. Hi tikah Pathian nih ral nan tuk tikah zeitin zei bantuk lungput in dah nan tuk la timi hi a rak chimh hna. Hi a chimhmi hna hi tuzing kan i thimmi Khrih cu kan teinak timi tlangtar caah kan i thimmi Deuteronomy dal 20 caang khatnak in caang linak tiang hi Pathian nih ral nan tuk tikah zei bantuk lungput in dah nan tuk la timi hi a kan cawnpiaknak hi hi Deuteronomy ah a langhnak si. Hi Deuteronomy dal kulnak hi kan zoh ṭhan tikah dal caang khatnak in caang linak tiang cu atu nai zong kan van rel cang. Bawipa nan Pathian kha nan sinah um. Zeitintiah teinak cu in pek hna awk le nan ral cu in dohpiak hna awkah nannih sinah kalmi cu Bawipa a si tiah khan ai ṭial. Kan lungput, ral kan toh ding in kan lungput hi a pakhatnak cem ah ai ṭial. Mah hnu i Deuteronomy dal 20 a pe in kan van zoh ṭhan tikah kan hmuhmi cu inn sa tharmi pawl, nupi a nei dingmi pawl, raltuknak ah nan tel la lo, nan i tel la lo ti bantuk pawl, raltuknak he pehtlaimi lungput le raltuknak hmun i ulh dingmi, raltuknak hmun ah zei nan kal tikah Deuteronomy dal 20 caang hranak kan hmuhmi cu nan ram pakhat nan va kal tikah remnak in nan chawnh hmasa la, remnak an duh lo tu lawng ah hin nan tuk hna la ti bantuk pawl zeitindah lungput in nan tuk la le nan kal la le nan um la timi hi ideal. Bible fimthiam pawl nih an chim tikah Deuteronomy dal 20 hi a thiangmi raldohnak ti zong hi holy war ti zong khi an ti tawn i Khrihfami nih atu i kan chimmi Christian jihad zong ti khin an chim tawn. Atu lio chan ahcun jihad timi biafang hman hi cu ṭih a nung ngai, terrorist tiah ruah si ko nain hika zawn i Pathian nih dal kulnak in dal 20 le dal khat, dal 20 le dal hnih, dal 20 le dal thum timi Deuteronomy kan van zoh viar tikah hin lungput chia ning dan, tuk ning dan an ti tikah hin a cheu nih cun Joshua nih a tukmi ral si tikah hin Joshua jihad ti zong hi an chim tawn. Sihmanhsehlaw tuzingka a pakhatnak ah langhter ka duh cemmi cu ral vialte, atu nai kan chim ciangmi ral vialte phunli kan komh bu zongah kan hmuhmi cu Pathian he a ṭangṭimi ral cu teinak kan hmu i Pathian he hlat in ummi hi teinak ah sunghnak ah a chuak timi hi kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw pakhat te ai dang ngaimi cu Samuel pakhatnak dal linak i kan hmuhmi Israel mi le Philistine mi pawl an i tuknak ral hi si. Hi an i tuk lio ah hin cun khuaruahhar ngai Bible tuanbia chung i ummi raltuknak vialte chungah ai dang deuhnak cu thil pakhat te ummi cu Philistine mi le Israel mi pawl an i tu hna. Israel mi nih Pathian mi nih a Pathian nih kan sinah a ṭang an ṭang ti khi an va tuk. Nain ruah lopi minung 4000 an rak thah hna. An khuaruahhar tuk. Samuel pakhatnak dal li ah kan zoh tikah hin Israel mi hna an khuaruahhar bantuk in Philistine mi pawl zong hi an khuaruahhar tuk. Zeitin ah hi bantuk in Egypt i a chuah chuah Egypt bantuk i ram ṭhawngṭhawng in luatnak a petu Pathian a neimi hi miphun hi zeitindah kan tei khawh ti an khuaruahhar tuk. Israel mi zong Pathian mi pawl zong an khuaruahhar tuk. Hi lio ah an tuahmi pakhat cu Pathian kuang hi an va lak ṭhan. Raltuknak ah an rak put. Nawlbia pahra an chiahnak Pathian kuang an va lak. An va lak i an rak put tikah an i ruahmi cu hi Pathian kuang hi khoika an kalnak hmun poah ah an i kenmi si tikah hin hi Pathian kuang a um ah cu teinak kan hmuh la tiah an ruah. Philistine mi pawl zong nih Pathian kuang an raltuknak hmun ah a phan ti an theih tikah khin a Bible ca cung hrim ah ai tiam cu bialo kan si ko ne hi teh, Kan sung ko ne lai hi teh ti khi an thinphang tuk. Nain Philistine mi pawl nih an tuk chi hna, an tuk chi hna tikah a hnu bik ahcun Israel mi pawl dihlak hi ral an sung. Pathian kuang zong a um ko bu ah an sung. Mah Pathian kuang zong kha Philistine mi pawl nih an kalpi hna timi kan theih. Kan theih tikah hika zawn ah chim duhmi cu a thilri kong si loin a Pathian kan i bochannak le a thilri kan i bochannak hi langhter a duhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah atu kan tuk cuahmahmi Kawlram i kan tuk cuahmahmi ral kan tuknak tikah hin kan lungput hi kan zoh tikah hin Korin kuat hnih dal hra cang thum le cang linak tiang kan zoh tikah hin vawlei cung ah cun kan um taktak sihmanhsehlaw vawlei cung thil tinhmi ngei in ral kan do lo te. Raldohnak i kan hmanmi hriamnam cu vawleicung hriamnam an si lo. Ralhruang fekfek a hrawk khotu Pathian hriamnam tu hi kan hman ti si. Atu i Laimi zong nih kan tuk cuahmahmi hi ah kan luat la le Kawl kan uk la le hitin kan um la timi khi si lo. Dinnak ca kan tuk caah hin hi dinnak hi kan i hruhpi i Pathian kan i bochan i kan tuk cuahmahmi hi ral hi kan tei hrim ko la. Uknak ṭhalo kum khat chung si cang. A caan cu rau kho men. A caan cu rau kho men. Hi raltuknak Baibal ca chung raltuknak kan zoh tikah hin fawi tein a dihmi ral hi a tlawm tuk. Nain atu kan tukmi ral hi Kawlram i kan tukmi ral hi kan tei khawh hrim ko la timi hi hi kan tonmi Baibal cacang chung nih ṭha tein Pathian nih a kan bia a kan kammi si. Cucaah cun tu kum thong ni le kum 20 le kum hnih kan kalnak ah hin lungretheih vansang nih um hlah usih. Nifatin kan umnak ah kan hmu kan ton tawnmi bom a puakmi siseh, thi a thihnak lohnak kan tonmi siseh, kan tong rih ko la. An tong cio. Pathian nih a umpi ko bu hna ah raltuk si tikah hin thihnak lohnak hi cu kan tong hrim la. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi caah hika chungin teinak hi kan hmu hrim la. A ruang cu atu nai Korin kuat nih dal hra cang chung le cang li kan hmuh bantukin kan i kenmi hriamnam cu Pathian hriamnam si. Hi Pathian hriamnam kan i ken ko bu ahcun kan tei hrim ko la. A pahnihnak van chim ka duhmi cu Khrih Pathian cu kan rai vialte a kan teitu, teinak petu si. Covid kong he pehtlai in thil tam tuk kan chim cang tikah hin tampi hrilhfiah le damnak kong hi chim ding ding kai tim ti lo. Sihmanhsehlaw pakhat te ka lung chungah um ngaimi cu zawtnak fahnak kan kum cungah a tlun tikah hin caan tampi mah chung i kan dam khawh lo ah hin Pathian nih hi damnak a kan petu lo, ka sual ka palh ruangah a si ti hi tampi hi kan ruat tawn. Kumkhat chung kan ruahnak ah hin kan zoh tikah hin ka lung chungah a chuak ngaimi cu hi Bible cang chung hi vawlei cung dihlak ah kan hmuhmi Enoch le Elijah ti dah lo cun kan dihlak he kan thi viar. A biana ah Lazarus Jesuh Khrih nih thlan in a thawhter, thihnak in a thawhter. Elijah nih nuhmeinu i a fapa a thihnak in a thawhter. Mah thawhtermi dihlak zong hin nikhat khat ah an rak thi ko. Zeitluk in Pa Jesuh Khrih nih damnak a pekmi dihlak zong caan a phak tikah cun kan thi ko. Cu tikah hin atu lio i kan tonmi thihlonak le zawtfahnak hi cawh tuk loin hmuh thiam ngai cu hau. Hi vawleicung kan si tikah hin ngandam lonak hi tampi hi kan tong kho peng ko. Sihmanhsehlaw ngaihchiatnak taktak thihlonak ka taktak kan ton tikah Pathian hi kan sinah a um lo dara ti kan ruah tawnmi hi a si hrim lo. Pathian hi kan sinah a um ko, ai phuang ko, damlonak chung i ṭhawnnak le a Pathian sunparnak ding caah hin hi bantuk thil hi kan tonmi a si ko hlah maw ti hi ka lung chungah um tawn. Covid ruangah hin pakhat le pakhat pehtlainak hi a kan fehter khun hlah maw timi khi ka lung chungah um deuh ngai. Psychologist le vawleicung thil thiammi pawl tampi nih cun ah hi covid ruang hin minung kan i pehtlainak hi tin um hi ti khatin um ti khi an chim cio ko. Nain Hi LBC Khrihfabu siseh kan pawngkam kan zoh tikah hin nun i hrawmnak hi kan hmuh. A ruang cu hi bantuk harsat lio caan ah zeitindah kan i bawmh khawh cio la timi thazaang chuahṭinak, ṭanṭinak lungput hna hi kan hmuh tikah hihi pawl hi Pathian lianngan sunparnak an si lo ahcun Pathian nih hi thil hi kan tontermi hi si hrim la lo timi hi kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun ral le ral nih a kan kulh ko hmanh sehlaw Pathian sunparnak hi kan sinah a lang hrimhrim ko timi hi a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. A pathumnak le a donghnak ah chim ka duhmi cu Khrih cu kan thinlung teinak petu a si timi si. Kan thinlung teinak petu. Billy Graham nih a rak chimmi bia ka uar ngaimi cu when wealth is lost, nothing is lost. Te kan ngaihchiah chawva kan sungh tikah kan nunnak ah zeihmanh kan sung lo te. But when health is lost, something is lost te. Kan nunnak ah damlonak kan hmuh tikah hin zeimaw zat cu a sungmi kan lo ko e te, kan sungmi kan nunnak ah kan sung ko rua e te. But when character is lost, everything is lost te. Kan nunchan kan ziaza a rawh tu ahcun zeizong vialte a rawk e timi he Billy Graham nih he a rak chim. Aman tuk. Tuzing caan ah ral le rai kan chim. Hi cu a lenglei i kan hmuh khawhmi, kan tuk khawhmi le kan tuk cuahmahmi si. Nai hinak in tuzing caan ah a biapi deuh i tuk kan hau rua tiah kan timi cu kan lungthin mi nih hmuh khawh lomi kanmah le Pathian lawng nih kan theihmi kan lungchung i ummi kan lungput hi tei khawhnak hi tukum thong ni le kum 20 le kum ni ah a herh tuk rua ti hin ka ruah. Cucaah cun Muhammad atu Muslim an hruaitu Muhammad siseh, Gandhi siseh, fimthiammi biaknak dangdang dihlak zong nih an chim peng. A phunphun an chimmi cu vawlei cungah tei a har cemmi cu kan thinlung si ko. Vawlei cungah tei a har bikmi cu zingka na thawh i thlalang nai zoh i na hmuhmi hi tei a har cemmi si ko. Ral vialte nak ah tei har cemmi cu hi hi si ti hi an chim peng. Kum thong le kum 20 le kum hnih ah kan i thawk tikah atu January thla chungah atu zong hi Khrihfabu i hrimhṭhannak kan ti le timhlamnak tampi kan nei. Meeting tampi kan ṭhu. Cu bantuk i pumpak zong in timhlamnak tampi kan nei. LBC mino pakhat nih a rak chimmi cu sia atu mino pawl i an uar ngaimi six pack timi he balah ṭha ṭha maw gym kal i mah hi si ka duh ti he a rak chim. A chim lio te ah hin ka rak zum tuk lo. Kan naupa te a hme te ṭung khoi kan zoh ah hin lentecelh zong hi a huam tukmi si lem lo. Nain tukum cu mah hi sik pek chuaknak ding caah kai zuam la ti kha ti. Zei ruang ah hme hi tluk te tiah cun nai zuam na duh, style maw na duh caah ah si lo, ngandamnak caah a biapi tuk tiah ka ruah sia ti kha a rak chim. Thla rak ka campiak a rak ka ti le biakinn ah khoi ah cawn dih ah hin ka rak campiak. Mah cu sikpek chuahnak ding caah thlacampiak cu aw ti khi ka lung chungah hin a um ngai. Nain ai zuam, ai zuam, ai zuam le kum khat ah a phan kho maw, a body a phan kho maw, phan kho la a hmai kum ahcun kan inntang kan zungkhai a ra le a pum angki a van i phoi a van ka pia cun a hlan lio minung si ti lo. Ai remh, ai zuam, a phan kho. Cu bantuk in tu kum kum thong ni le kum 20 le kum hnih ah hin kan nunnak ca kan innchungkhar caah hitin kan tuah la, khatin kan tuah la ti ai timmi lawng te hi kan si. Siselaw hi bantuk kan i timhnak ah hin thazaang kan chuah hau. Hi bantuk kan i timhmi hmun kan phak khawhnak ding caah fawi tein a phan kho lo. Chungkhar nuam ser kan duh kan ti tiah khin kan i zuam hau. Dawtnak caah khin biathlum bia alnak ṭha tein kan chim thiam hau. Zeidah chim ding, zeidah chim lo ding ti hna hi theih kan hau. Cu bantuk in Khrihfabu ṭhanchonak ding caah hin lungrualnak, ṭanṭinak neih khawhnak ding caah i zuam kan hau. A bik in pumpak ṭhanchonak ding caah hin kan i zuam tuk. Sihmanhsehlaw caan tampi kan tei kho lo. Zu kan i phiat la kan ti le kan i phiat kho lo. Mino tampi nih game kan i phiat la kan ti le kan i phiat kho lo. Nuva kan i si ti la lo kan ti ko nain zeitin dek thil hi a chuak peng. Bia alnak tete a chuak peng. Hi thil dihlak hi a leng i kan hmuhmi ral vialte nakin tei hi a har pinah hin tei a herh bikmi zong hi a rak si. Cucaah cun Jeremiah dal 17 cang kuanak ah lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Dam khawh ti lo tiangin a zaw cang ti hi kan hmuh. Kan lungthin put a ṭhat lo i kan lungthin put kan ruah ning dan a hmaan ti lo ahcun zeitluk in dah ngaihchia kan si hnga timi hi a kan ruahter ngai. Cucaah cun tukum ah zeidah phak khawh kan i timh la timi nakin zeitindah nuncan kan remh la timi te hi ruat ṭi hna usih law sawm kan duh hna. Atu ka van rel timi Galati dal nga cang 16 in cang 20 le cang ruknak hi mino cawnpiaknak ka rak chim tawn. Ka rak chim le hika balcony cungah thlacamnak kan rak neih lio ah kan naupa pakhat nih a rak timi cu hi Bible ca ka rel ah hin cun kai rung tuk eh sayapa aw ti kha a rak ka ti. Ah sako ma hi Pathian nih lungthin an tongh ruangah sako la. Cu bantuk atu ah hin ka van rel la. Rel tikah pakhat le pakhat i sual punak le veinak si loin Pathian he kan i pehtlainak ah a kan bawmtu si ding caah hin hi Galati dal nga cang 16 in cang 20 le cang ruk kar te hi thlarau nun le minung nun timi hi ai ṭialmi hi si. Ai ṭialmi cu minung sining in kan tuah tawnmi hi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna, dawh le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat, an i ṭhen, ziar an ngeih, zu an ri, an au an khuang i cu bantuk thil a dangdang tampi kha an tuah lengmang. Cu bantuk thil tuahmi cu Pathian pennak an hmu kho la lo tiah khin fiang te ai ṭial. Thil pahnih hlei nga hrawng ai ṭial. Hnahchuah a hmang lomi kan um la lo. Hi ti hi atu ka van rial tikah hin ah kan sual kan palh tuk e ti i ngaihchiat ngai i um ding ca ka van relmi si lo. Hi bantuk kan sining kan van i theih tikah hin Pathian nih a kan umpi ko he te timi lunglawmhnak ding ca hi Bible cang hi kan relmi si. Hi kan van relmi chung dihlak ah hin kan tuah sual lomi hi a um hrim lo. Sihmanhsehlaw hi kan tuah sualmi chungin kan i mer khawhnak, kan thinlung kan i thlen khawhnak tu hi a biapimi si timi chim ka duh. Cucaah cun mah Galati dal nga cang 20 le cang hnih ah ai ṭialmi cu Thlarau nih a chuahtermi hna tu cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak hna cu si timi fiang te kan hmuh. Cu tikah hi bantuk in atu nai kan hmuhmi an i do, an i hnahchuah, an thin a hung timi chung in dawtnak, lawmhnak, daihnak hi kan phak khawhnak ding caah kan i zuam a hau. Psychologist pawl nih an chim pengmi cu thingkung na cin tikah na zohkhanh deuhdeuh poah a ṭhang deuhdeuh ko la te. Kan nunnak ah dawtnak kong kan chim deuhdeuh ahcun kan dawtnak hi a ṭhang ko la. Lunglawmhnak kan chim ahcun kan lunglawmnak hi a ṭhang ko la. I dohnak kan chim ahcun i dohnak lei ah kan ṭhang ko la. I hnahchuahnak lei kan kal ahcun hnahchuahnak in kan chuak kho la lo. I ṭhennak kong leng te kan ruat ahcun ṭhennak lawng hi a chuak ko la. Zaangfahnak lungsaunak hi a chuak kho la lo. Cucaah cun tu tei khawhnak kan kalnak ding caah hin thingkung kan cin bantuk in a ṭhatnak lei Pathian bia lei ah hin lungtak tein hin kan kal lengmang hi a hau. Kan i zuam chih hau. Caan tampi cu hi bantuk i sualnak kan van tuah tikah Pathian nih a duh lomi tete kan van tuah tikah lungsau deuh ding simi kan lungsau tawn lo tikah a poi lem lo cu kan ti tawn. Atu voi khat te cu to si ko cu kan ti tawn. Kan innchungkhar ah hin kan i sik tikah hin kan i sikmi ai pe peng lengmang mi hi caan tampi cu a poi lem lo. Keimah pei ka hmaan deuh cu, keimah pei ka ṭha deuh cu timi kan ruat sual lengmang ruangah hin si. Sihmanhsehlaw tuzing ah hin chim ka duhmi cu hi bantuk i kan tonmi kan sual kan palhnak pawl hi chim ka duhmi si lo. Mah chung in hi thil vialte hi kan tei khawhnak ding caah kan tuah hau timi tu hi thazaang pek kan duhmi si. Cucaah cun Isaiah dal 50 le dal thum cang nga nak ah sihmanhsehlaw hma in mi cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huahmi cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual an tuknak vual in damnak kan hmu timi fiang te kan hmuh. Cu tikah tulio i kan nunning hlun in nunning thar kal hi atu i teinak kan timi lakah teinak a sung bik hi a si ko. Cucaah cun zumtu nu le pa u le nau kan dihlak hna. Atu lio kan tonmi ral le ral pawl hi Khrih nih a kan teipiak hrim ko. Cu lawng si loin cu nakin a sunglawi deuhmi cu Khrih thihnak in a kan cohlanmi a thisen i kan luatnak kan hmuh himi hi tu i teinak lakah teinak sang bik hi a si. Cucaah cun tuzing i kan i thimmi Baibal cacang kan zoh ṭhan tik viar zongah hin Johan thawngṭha dal 16 caang thum le caang 30 le caang thumnak zongah nannih nih keimah he nan i pehtlainak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chim hna. Vawlei nih cun harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Lungretheihnak chungin lunglawmhnak a kan chuahtertu Pathian si. Vawlei cung harnak vialte chungin vawlei cung teinak a kan petu si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom dal riat caang 30 le caang sarinak ah zeihmanh nih a kan tei kho lai lo. Hi thil vialte chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh ti si. Teitu hna nakin teitu kan si deuh. Mah chung i a van i pehmi cu Khrih thawngin kan ta a simi Pathian dawtnak He cun thihnak in siseh, nunnak in siseh, vancung i ummi vanmi nih si hna seh, uktu le ṭhawnnak nih seh, siseh, atu caan siseh, hmailei caan siseh, cunglei siseh, tanglei siseh, zei thil hmanh nih a kan ṭhen kho lo. Hi a kan ṭhen kho lo timi hi kan i fiang, kan theih nain Khrih le teinak timi pahnih karlak ah a ummi cu Johan cakuat chung i ummi zumhnak hi si. Atu kum thong nih le kum 20 le kum hnih teinak kan timi hi kan phak khawhnak ding caah zumh taktak kan hau. Kan i zumh taktak lo ahcun ralhrang bik simi kan lungthin hi kan tei kho la lo. Ral ngan bik simi kan thinlung kan tei khawhnak ding cu Jesuh Khrih hi kan zumhnak thawng lawng in si la. Jesuh Khrih hi lam a kan hruaitu timi hi kan zumh taktak hau, kan theih taktak hau, kan hngalh taktak hau i kan i nunpi taktak hau. Cu lo ahcun teinak tlamtling hi kan hmu kho la lo. Cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu Jericho khua an rak doh lio ah hin fawi tuk in an rak doh kho ko. Sihmanhsehlaw Jericho khua doh tiang lawng hi kan theih tikah Jericho khua an doh ti hnu ah hin an va tukmi khua hi Ai timi khua hmete si. Hi khua hmete hi fawi tuk in kan tuk khawh la tiah an va tuk nain an tu kho lo. A ruang cu Pathian nih Jericho khua nan tuk tikah hin zei thil hmanh nan la la lo tiah a rak chimh hna. An a chimhmi hna chungah Armet timi pa nih a rak ngai lo. A thli tein thil a rak chiah. Pathian duhlonak, Pathian pehtlainak a tlau tikah hin teinak zong hi a tlau ve. Deborah cu nu si, sihmanhsehlaw Pathian nih a hman tikah hin teinak hi a hmuh ko. Sihmanhsehlaw Deborah a tuanbia kan zoh tikah hin a hnu cem i teinak Pathian nih a pek taktakmi hi amah Deborah kut in si lo. Jael timi nu innchungkhar i zeihmanh a thiam lem lo i innchungkhar i zohkhenhmi nu te hi si. Naiman nu hmang in ralṭhatnak a pek i ral Sisera cu a rak tei khawh. Chim duhnak cu teinak kan ti tikah hin Pathian a kan umpi ko ti i kan i zumhpi lo i kan i nunpi lo ah khan cun teinak timi hi kan hmu kho ah lo. Cucaah cun nihin ni ah Khrih nih a kan teipiak cang, teinak zong kan hmuh cang timi hi zum ko u sih, i nunpi ko u sih. Kan innchungkhar chung zongah siseh, pumpak cio zongah siseh kan tei khawh lomi ral hi tei khawh i zuam cio ko hna usih. Ngaihthiamnak kha hau ahcun ngaihthiam khawhnak hi Pathian sinah hal u sih. Lungrualnak a hau ahcun lungrualnak hi hal u sih. Kan sual kan palhnak hi Pathian nih a kan ngaihthiam ko la timi fawi tarok te si loin zumhnak taktak in kal ti hna usih timi hi sawm kan duh hna. Cucaah cun tu kum i a ra laimi kum tu i kum thong ni le kum 22 hi Pathian nih teinak a kan peknak kum a si khawhnak ding caah kan nunning, kan ruahning, kan sining dihlak hi Pathian sinah pek ṭhan i Pathian zumhnak in kal ṭi hna usih timi sawm kan duh hna. Kan chim kan relmi kan dihlak cungah Pathian nih thluachuah kan pe ko seh.